Byenveni pour nou progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou koz logmantasyon dan laz e kontribisyon Fon Pansyon. Konsey Minis dan son dernyen rankont in aprouv logmantasyon dan kontribisyon Fon Pansyon e osi mentenir son pozisyon lo laz pansyon ki sorti 60 an pour vin 65 an. E pe osi entrodwir en nouvo mekanizm retret pour dimoun ki anvi pran retret a laz 60 a 64 an. Chairman Board Fon Pansyon e Sef Egzekitif Fon Pansyon ansanm avek bann lezot reprezantan in donn plis lenformasyon e in reponn kestyon manm medya lo sa size. No one in Seychelles wanted to go from 60 to 65 lo kote laz pansyon. I pa en keksoz ki fasil, i pa en desizyon ki fasil. Be parey mon ti dir ek Prezidan dan Cabinet of Ministers, en ler leadership is important. E nou annan en nouvo board, nouvo CEO as well, and we inherited en kantite keksoz ki nou'n war an plas ler nou'n vini. E en keksoz ki enportan, se an 2018, Board of Pension Fund went to the President to ask pour sa increase in pension age, and it didn't happen. Kanmenm ti anonse, it never happened. So, parey mon dir ek Prezidan, we cannot continue to kick the can down the road, okay? Because lenplikasyon se grav, e si nou pa fer li la konmela, nou pa pou, nou pou anfonse. E sa letan ti 12 an. It was 12 years, pension fund would have survived, e nou ti pou bezwen vann assets pension fund. So la nou lo en nouvo letap, e ek sa increase ki nou'n gannyen, ek sa 65 an as well, from 60 to 65, i donn nou sa reprieve, sa letan pour nou refer pension fund and put it on a much, much solid ground before we begin. Petet an term sif, eski ou kapab donn nou en legzanp ki sa i vedir pour en dimoun, meton, ki pe ganny li 10 000 roupi ki pou peye tou le mwan? Komansman le 1er Avril sa mwan la, ou pou pey 400 roupi. Yeah, 400 roupi, and in January, le 1er Zanvye, ou pou pey 500 roupi. OK? E ou employer now will start paying 500 roupi. Seselwa ki pe reste aletranze, en pti pe ki mannyer pou marse, dapre sa ki mon konpran, isi fodre ou'n kontribye pour anviron 10 an avan ki ou eligible pour en pansyon. Eski pou menm sistenm pour zot, ki mannyer i pou fonksyonnen? An se moman la, bann Seselwa ki viv aletranze, i annan parey nou dir ki zot in travay Sesel, apre zot in deside pour zot al travay deor. E zot in kontinyen annan zot swe pour zot kontinyen kontribye dan fon pansyon. E zot kontribisyon i marse zot. Zot pou marse ziska ler i annan sa kalifikasyon, 10 an ki ou'n kontribye avan ou retret, oubyen 20 an, si ou'n kontribye pandan 20 an, bann aggregate parey nou dir, zot pou kalifye pour en pansyon. Selman zot bezwen kontribye. E parey mon'n dir, nou ankor pe travay pour sa kategori ki zot pa'n zanmen manm, me zot anvi vin en manm fon pansyon. Zot, nou pou kapab, aprezan nou pe travay lo sa bann opsyon, parey mon'n dir. Eski zot in bezwen esper desizyon Kabinet Minister pour zot kapab zot menm zot pran en desizyon final? Eski sa ki Kabinet in dir, se sa ki zot pe stick lo la? Non, nou pa ti pe esper Cabinet of Ministers. Nou ti pe regard sa compromise ki Cabinet in retourn avek. Ler nou konmans konsiltasyon depi, mon krwar, Oktob lannen pase, and we'll tell you who the organizations are in a minute. Ki nou ti anvi nou 2% nou, both sides, starting now. Akoz nou budget, based on what we did, nou'n fer nou Bidze as of 1st of April, believing that we're gonna get 2%, 2%. Konmsi i vin 10%, sorti 6, i vin 10%. Forget the age of retirement for the time being. Akoz the age of retirement, li, i annan en lenpak from 1st of January onwards. Akoz bann dimoun pe pran retret. E nou, nou realize, si nou dir dimoun nou pe al pran retret 60 an, tou dimoun ki annan 59 an la, pe taye, pe vin pran, mon krwar i annan 1700 apepre ki eligible for retirement, which puts a huge burden lo pension fund starting next year in January. But going back, we wanted our 2%, and we are adamant, e nou'n zwenn individually avek Cabinet, and zot in ekoute, zot in ekoute ki dimoun in dir. E parey nou, nou'n dir, nobody No one, ki nou, nou'n fer en research, no one accepted, ki pou aksepte ki laz retret pou vin sort 60 pou al 65, and I'm gonna take more money out of your paycheck. Nobody's gonna accept it. And that's why we told the president, it's a very tough decision to take. Sa desizyon pa sorti lo nou, pa sorti avek nou, lo Pension Fund Board or Board of Trustees, oubyen sa madanm i leve, son financial controller i leve de bomaten, i dir, gete, nou bezwen plis larzan pour nou invest. No. Every 3 years, pension fund, i en actuary i vin Sesel. E nou kapab eksplik actuaries dan en minit, parey Darrel i kontan apele, i dir dokter pansyon. OK? Actuary i mars dan life insurance, and i mars dan tou pension fund dan lemonn. E nou, nou Act i dir nou, tou le 3 an, nou bezwen anmenn actuary Sesel, nou pey zot en bon pe larzan, e zot independent. They look at our accounts, they look at the age, they look at population, they look at everything that's been taken in, e zot fer rekomandasyon. E zanmen zot fer rekomandasyon ki dir ou fer desann pension fund, oubyen nou sorti laz 60, nou a fer 55, as you know, in the whole world. So ki zot in fer, zot vini, zot donn nou sa report. Nou pa ti la, sa report is then taken to cabinet and presented to cabinet to say, listen, this is the situation we're in. Si sa rapor in dir nou, gete, everything is okay, you have 30, 40, 50 years based on what you're doing now, then napa problenm. Madam Lecanner, who was the CEO at that time, and the board took it to cabinet in 2018. That was the last time we did actuaries, akoz sa lannen nou pe fer, akoz COVID, obviously there was a delay. Okay? They're coming in this year, e nou'n fini dir cabinet, the next report will be due at the end of the year. Okay? La, i annan en issue la. Si sa rapor i vini, i dir ek nou, nou bezwen fer monte 6%, 7%. Nou annan en serious, serious problem to go back to cabinet and go back to the public to say, sorry, we made a mistake. We didn't make a mistake. We presented the report from 2018 that stated very clearly nou bezwen fer pansyon monte pour 5% in order to be sustainable. I think the word is sustainable, okay? Because if it wasn't, if it's not sustainable, sorry to say, pension fund will use all its funds, pay out. E ozordi, nou pe pay out more than we're collecting. Okay, when a building, sa building is fine, you're collecting rent, dividends on our shares in different companies. Sa i okay sa. Okay? Sa osi, i shore up the pension fund. Problenm ki nou annan ozordi, se nou pe pay out more, ozordi, more than we getting in. Be, ler nou met sa 1700 dimoun, si zot vini, zot tou pa ganny 60 an, they all come in. We're gonna go even further down. Okay? So that's the reason why. So nou esper cabinet, yes, because cabinet osi ti pe ekout lepep Seselwa, ki zot ti pe dir. E parey mon'n dir, and I made it, you know, napa en dimoun ki anvi al 65 an. Mwan, mon pa anvi al 65 an. Okay? But that's the way it is. E sa 5% was there for us to shore up the pension fund. E kekfwa mon pou divest en pti gin, be selman i annan en gro lide ki pe pase in regards to travayer etranze dan pei, si nou ti kapab ganny pansyon avek zot osi. That would beef up. So, there's a lot of things we're doing. But at the end of the day, cabinet made a compromise, and we accepted the compromise because, in a sense, we felt it was the right time to do it. Selman, nou ti adamant ki nou ganny nou lot 1% in January and not in April. Prosedir osi, parey zot konnen, the contribution rate li dan regilasyon. E sanmenm sa ki nou bezwen fer sa prosedir pour nou al cabinet. Akoz menm si Board of Trustees i aprouve, me selman akoz regilasyon ki Minister i bezwen sinyen son regilasyon, me tandis ki the pension age li dan lalwa. E nou pe fer en revizyon en pe dan son globalite dan lalwa. E once ki sa i konplete, nou pou fer sir ki i ganny prezante avek sa increase dan pension age. Me an menm tan osi, zis pour azoute ki letan ou regard, par egzanp, lenvestisman ki Fon Pansyon in fer, ki nou'n regard li, ki pou fer sir ki i annan de fon ki dan menm dan Fon Pansyon, i annan son bout ki pe gannyen from contributors, ki ou pe kolekte, ou pe peye, ou pe pey pansyoner. Me dan sa bout ki gouvernman in vwar ki nou bezwen fer en total reform ladan. Apard ki Fon Pansyon pe travay lo pour li, me selman nou pe regard li lo term nasyonal, akoz i annan en lot eleman ki nou pe travay avek Lazans Proteksyon Sosyal, ki lo kote sa pension age, 65 an. Ozordi, parey zot konnen ki dimoun letan i ganny 63 an, apard ki ganny en pansyon avek fon pansyon, i osi kolekte 5750 avek Lazans Proteksyon Sosyal anba Sekirite Sosyal, sa fon. Me letan ou regarde li osi, i annan en pe kekfwa reform ki bezwen ganny fer akoz i osi lo kote son soutenabilite. Akoz nou pe dir sa, se nou vwar ki dimoun pe viv pli lontan, e osi letan ou regarde lakantite dimoun ki pou benefisye dan sa fon, si ou kit li 63 an an se moman, ou pou vwar ki pou significantly increase letan ou regarde dan sa prosen 10 an ki devan nou. Me gouvernman i bezwen fer en desizyon lo kote balans ki kantite larzan i bezwen mete dan bidze e ki kantite lezot priyorite ki annan. So, dan sa balans, sanmenm sa i bann lezot reform ki pe ganny etidye, apard ki sa reform ki nou pe fer dan fon pansyon. Me sa i pou ganny konplete sa lannen, e osi si nou bezwen fer lezot lamannman dan lalwa, nou pou fer. E osi lo kote fairness, par egzanp, ozordi, i annan dimoun ki dan fon pansyon pe ganny plis ki 50 000 roupi, me i pe still kolekte sa 5750. Eski is that fair? Ouswa i annan dimoun kekfwa li i pe kolekte zis sa 7750, apre en minimum pension ki 3000 roupi, ou ti kapab donn li en pe plis si ou ti tir en pe avek bann lezot dimoun. So, i en konple travay ki nou pe fer pour fer sir ki i annan fairness e osi ki nou kapab met larzan kot fodre, pour fer sir ki bann dimoun ki pli merite i ganny en pe plis dan mwayen term. Si zot kapab dir nou kantite konsiltasyon zot in fer, kote zot in fer sa bann konsiltasyon, lekel ki'n ganny konsilte? Nou'n konmans nou bann konsiltasyon Oktob lannen pase, kot nou'n al kot bann plizyer nou bann stakeholders. Par egzanp, nou'n al CEPS, osi nou'n fer rankont avek Lasanm Komers Sesel, nou'n fer rankont avek bann komisyon ki medya, pour medya. Nou'n osi rankontre bann de group HR, bann Human Resource Manager, dan bann diferan lorganizasyon, a de repriz. Nou'n osi rankontre linyon travayer e lanplwayer. Nou'n rankontre lazenes, group lazenes. Nou'n rankontre Labank Santral. E osi nou ti fer en meeting virtyel pour tou bann manm, bann piblik an zeneral. Rezon ki nou pa'n kapab al an deor bokou plis, se COVID. Si zot mazin byen, sa bann letan Oktob, Desanm e sirtou an Zanvye, nou ti annan restriksyon lo groupman. E sa ti en pti pe nou bann challenge ki nou'n rankontre ler nou ti pe fer konsiltasyon. E nou ti annan en minimum, nou ti annan en dele letan pour nou kapab fer sa bann konsiltasyon. Gouvernman ti'n donn nou ziska lafen Mars pour nou retourn kot zot avek sa bann rekomandasyon ki piblik in fer. So nou'n sey as much as possible lo nou kote pour nou kapab fer konsiltasyon dapre nou mwayen. Eski zot satisfe avek lafason ki zot vwar bann kestyon ganny prezante e avek bann feedback petet ki manm piblik in donn zot avek bann lezot stakeholders ki zot in konsilte? Eski zot vreman satisfe? Wi, nou'n annan bokou rekomandasyon ki'n vin devan, ki nou'n met devan Cabinet semenn pase. E nou ankor pe travay lo serten sa bann rekomandasyon. E parey mon'n dir lo konmansman, nou annan en seri reform ki nou pe travay lo la, ki nou pou ankor, nou pou al deor pour nou edik nou bann manm. So, i pou annan ankor konsiltasyon ki nou pou fer pandan lannen pour nou edik nou bann manm lo bann lezot reform ki nou pe travay lo la. Nou, nou'n pran en desizyon pour dir we should still allow dimoun pour retire at 60, okay? But as parey CEO in dir, at a lesser rate. Si ou esper 65, you'll get your full 100%. Me sa en keksoz ki nou pe diskite, nou pou kontinyen diskite avek actuaries, because i annan, ou bezwen gete konbyen dimoun i fall dan bracket, 60 an, 61, 62, 63, 64, okay? Dimoun ki'n fini pran retirement, i pa afekte zot. Dimoun, savedir ou pe get dimoun ki annan 55 onwards right now. Sa 5 an ki pe vini, okay? Si en boug i ganny, parey mon dir, si ou annan 59 right now, tou dimoun pe taye. pe pran what you call retirement, ok? Be en keksoz ki'n sorti, which hit me personally, akoz nou'n fer en matrix, en table of all the reactions ki nou'n gannyen avek piblik, avek lezot dimoun. E en keksoz ki sorti, ki mon krwar Seselwa i confused, is constitutional appointees, pensions. Ok? Ozordi, en Prezidan, VP, minis, dimoun dan cabinet, pe ganny pansyon. Pa pe ganny pansyon avek pension fund, zot pe ganny pansyon sorti dan larzan taxpayers' money. Be i annan en konfizyon. Seselwa i krwar larzan pe sorti pension fund akoz zot tann pansyon. Nou tou nou tann pansyon ki ler en dimoun i sorti dan cabinet, i pou ganny pansyon apre 5 an. Ok? Pa sorti avek pension fund sa, i sorti, again, dan consolidated fund. E nou'n war en kantite dimoun in met sa komanter pour dir i mal. Akoz i mal? Akoz si ou annan 30 an, ou al dan Lasanble ozordi, dan 5 an, ou retire, ou ganny pansyon. Eski sa i byen? Pa pour nou dir, if it's constitutional, bezwen pey sa dimoun. Sa dimoun ganny peye for life. Ou bezwen travay ziska 65 an. So, the imbalance ki dimoun, Seselwa i war, i parey lemonn antye. Politisyen i donn zot lekor pension fund, i dir ou li, ler i sorti, i pa pou ganny en job. Ok? So, pa nou ki'n fer sa. But it's a very important subject. E sa in sorti tre kler dan sa deba, dan diskisyon. And it was a point that what was raised by a lot of people. E nou'n mansyonn sa avek cabinet. They are aware of it. Kantite pwen osi in sorti ki dimoun in donn nou lide, par egzanp, pour etranze, parey mon'n dir, akoz en etranze vin Sesel, i travay pour 5 an, 10 an, e li pa peye, selman i servi beach, i servi nou semen, i servi tou keksoz. So sa en keksoz ki nou pou get ladan. Petet ki bann kalite stratezi pour zot, ki zot pe mazinen fer pour beef up fon pansyon, koumsa dan 25 an, dan 30 an, i ava ankor la? I annan 18 000 travayer etranze pe travay dan pei. Ok? Mon a donn ou en senp legzanp. Si en hotel manager from overseas, i fer 100 000 roupi. Si i pa kontribye, i pou kontribye 10 000 roupi dan fon. 5, 5, ok? That's a lot of money. Versus en boug ki fer 10 000 roupi. So, kestyon se, kan i pou ganny son larzan li, ler i kit Sesel, ki i pou gannyen? I pou ganny sa 10 poursan oubyen i pou ganny zis 5 poursan ki li in met ladan, e sa lot 5 poursan i reste dan fon? That would be the preferred option. Me sa en keksoz ki nou bezwen diskite, akoz i annan bann lenplikasyon legal osi. E Attorney General ti la, nou bezwen gete si i anba lalwa, si ou'n kontribye 10 poursan, selman ler ou kit Sesel ou ganny zis 5 poursan, eski nou bezwen met sa dan lalwa? Be, I go back, i annan 18 000 etranze pe travay dan pei. Regardless. E napa enn ki fer pli ba ki minimum wage. So you imagine ozordi nou annan 40, let's say 45 000 dimoun, 50 000 dimoun pe kontribye dan fon pansyon, e ou add 20 000 avek. So that's a big contribution ki kapab arive overnight si nou enact en law to do that, ok? E so pour mwan, this is one of the biggest one ki nou bezwen regard ladan, ok? E dezyenmman, laz pansyon. Ler i monte, i sorti 60, 65. Savedir nou pa bezwen peye bann dimoun pour sa 4 an, 5 an in between. So that will beef up the pension fund as well. Madanm Vital, i ganny li en zoli lapey, apre i fer en pti part-time ankor, i ganny li ankor en pe cheque. I vin en zoli zafer ankor, i tir ankor en pti pansyon lo la, dapre sa ki in kontribye. Eski la, pou annan en limit, zis 50 000, i pou benefisye zis 50 000, malgre in fer tou sa kontribisyon, i pou ganny li zis 50 000, letan ou pe koz lo fairness, eski sa i fair? Mon konnen ki Cabinet of Ministers in met sa propozisyon devan Board of Trustees pour nou revwar sa pour cap. An se moman la, i 75 750. Me Cabinet in dir ki propozisyon pour nou redwir sa pour vin cap li a 50 000. Me osi letan nou'n diskite at Board of Trustees, nou'n vwar ki sa i demann en pe plis analiz. E sanmenm sa ki nou'n dir ki an se moman, nou'n welcome en pe sa desizyon, me selman sa propozisyon ki'n ganny mete devan nou, me selman nou actual review pe al ganny fer sa lannen, les sa ganny analiz en pe pli profon ziska ler nou kapab met devan Gouvernman si sa propozisyon ki zot in devan. Akoz nou pa anvi ki nou pe regard en kote, me tandis ki, parey nou pe dir, nou bezwen regard li dan lot kote, pour nou ankouraz dimoun pour kontribye dan fon pansyon. Akoz i kapab annan diferan dimoun, group dimoun ki pe travay diferan landrwa. E anmenmtan, ou annan bann dimoun ki dan biznes. Zot osi parey propozisyon, lamannman ki pe ganny fer, zot osi pou annan sa increase, ki pou increase to 9% from April e 10% from Zanvye. So, nou pa anvi ki letan ou regarde kekfwa bann biznes osi, kekfwa zot pa ankouraz zot pour kontinyen dan sa kontribisyon. So, i enn de sa bann analiz ki nou bezwen fer li en pe pli profon, ziska ler kekfwa nou kapab pran en pozisyon lo la. Nou pa pou penaliz dimoun pour travay. And this is what your point is. OK, si Madanm Vital, li annan senk job, I tip my hat off to her. I pe kontribye, i pe kontribye ek tou sa bann job, e zour i retire, si i dwatet ganny 75 000 roupi, i dwatet ganny 75 000 roupi. So, Board of Trustees in get sa, sanmenm sa, mon pa dir nou'n rezet sa lopinyon gouvernman, be selman nou'n dir non. Nou dir nou bezwen fer en in-depth analysis, ler actuaries i vini, i a dir nou, en desizyon fasil pour nou. Si nou fer en desizyon, nou met 50 000 roupi cap. E kantite dimoun pou plere, si li in peye, let's say dimoun in travay 40, 50 an, in ganny 70 an ozordi, in travay, in kontribye, e i ti pe ganny 75 000 roupi. How would you feel? Okay? So I don't think Board of Trustees is there to penalize anyone who works. Okontrer, nou kontan, nou ler dimoun i travay trwa job, kat job, and they continue to contribute. Selman, ou bezwen cap. Akoz dan lepase, ti annan en cap, e ti annan dimoun ti manipil sa sistenm, e they got away with it. Be la, lalwa in sanze, ou pa kapab fer sa. Akoz si mon ti pey mon lekor 1 milyon roupi tou le mwan, si mon pa pey mon lekor, zis mon pran 3%, mon pe kot pension fund, OK? Ler mon pou retire, then mon ganny 100 000 roupi. E i annan dimoun ki'n slip through the net avan lalwa ti sanze 2015. So, we don't want that to happen as well. Me selman, definitivman, i bezwen annan en cap, because otherwise, parey sistenm Lanmerik, sistenm partou dan lemonn, Ostrali, there is a cap. The cap is, par egzanp, si mwan mon ganny 100 000 roupi par mwan, let's say mon ariv Oktob, mon'n fini pey sa limit pour sa. That's the cap. Ou pa kapab pey an plis. Lanmerik, personn pa pou ganny 5000, 6000, 8000 dolar oubyen 20 000 dolar konman pansyon. E nou oubliye, pension is not there to replace your salary. Se en keksoz ki osi, mon krwar, media must pull out. Nou krwar, si ou fer 50 000 roupi, zour ou ganny 65 an, ou dwatet ganny 50 000 roupi ek fon pansyon. Nou'n ganny, sorry to say, nou'n ganny zoure, nou'n ganny abize lo social media, i annan dimoun i fer 12 000 roupi, li i dir i le 50 000 roupi par mwan, i le retire 55, at 55 years. E pa normal, bezwen fer dimoun konpran osi ki fon pansyon pa la pour ranplas ou saler. It's part of it. There's never a fair, perfect system dan pansyon. Lemonn antye, tou pansyon, si ou fer research, ou a war dimoun i complain, tou fon pansyon. I annan bankrupt, OK? I annan i dir ou, laz pe monte, Langleter, Lanmerik, tou sa bann, Ostrali, tou sa la in ariv 67 an. Sel bann pei ki 60 an, se Lafrik. Akoz? Akoz dimoun i mor pli zenn Lafrik. OK? It's true. You know, death birth rate is not equitable. An se moman, lafason ki kont i ganny prepare, nou annan de bout. Nou annan bout kot ou mezir kontribisyon avek benefis. Apre nou annan sa ki nou apel income statement, li i pirman lo lenvestisman. So, lo sa bout kot i mezir kontribisyon avek benefis ki ganny peye, already sa lannen, ler nou pe regarde, i fini deficit li. Dan lepase, i ti en surplus, me dousman, dousman, gradyelman, nou pe war nou pe pey bokou plis pansyon ki nou pe anmase, e sanmenm sa an 2018 ki ler actuary ti vini, ti'n demande pour fer monte sa kontribisyon, pa'n ganny fer. E kontinyelman nou war bokou plis dimoun pe vin kot fon pansyon pour zot vin pran zot benefis, either retret oubyen bann lezot benefis ki nou fer. So, ki nou war sa lannen se ki i annan sa deficit ki in ariv 23 milyon. Me selman nou ankor pe esper kont fini ganny lodite pour nou kapab vin avek sif egzakt. E osi ler nou regard lo lot kote, kot dimoun pe demann bokou kestyon lo lenvestisman, ki nou fer avek sa larzan lenvestisman? Larzan lenvestisman, nou annan en sirplis. Me li, ki nou pou war gradyelman, se ki fon pansyon nou ankor zenn pour nou konmans anvoy larzan dan lenvestisman. Pour le moman, se sa ki nou pe fer. Nou pe bezwen pran nou larzan lenvestisman pour nou kapab finans sa defisit pansyon ki an se moman nou pe pas atraver. E actuary in dir nou pour dir fon pansyon nou annan zis 15 an, nou ankor nouvo, nou ankor tipti, nou ankor nouvo, e nou pa pe kapab, i pa soutenab pour nou konmans pran larzan dan lenvestisman pour nou kapab pey pansyon avek lenvestisman, son larzan i al dan en rezerv. E sa sanmenm sa ki i son soutenabilite lonterm. Lenvestisman i volatile. Dan lepase, ti annan son rezon, petet pansyon in al dan real estate. Ti napa investment opportunities Sesel, Sesel i tipti. Nou pa kapab al deor pour nou pran larzan, nou al envesti deor, parey nou dir, brit anbann. Nou bezwen fer sir nou fer byen nou bann assessment, e apre nou ale nou fer nou bann lenvestisman baze lo nou bann assessment ki ganny fer, due diligence ki ganny fer, nou annan nou bann gouvernans ki nou swiv internally, avan ler nou al dan en lenvestisman. So, sa ki mon anvi eksplike ki lenvestisman i en backup li. I al dan en rezerv, i en backup pour kapab finans sa pansyon ki nou pe peye. E si mon pran en pti pe lo bann sif, avek sa lazisteman ki nou pe fer sa la an Avril, nou pe vwar pour dir kantmenm nou'n fer sa lazisteman, nou pou still dan en defisit 14 milyon. Me selman next year, going next year, dapre nou forecast, nou pe vwar ki evantyelman nou pou al en surplus, e sa nou forecast nou'n vwar i pou 64 milyon surplus. So, gradyelman nou pou war sa laklerte. Si nou kontinyelman nou kit sa kontribisyon parey i ete, e dimoun i kontinyelman vin kot fon pansyon pour zot pran zot bann benefis, e nou pe war pour dir lo kote retret, benefis retret, nou pe war en gran logmantasyon, apepre 21% nou pe ekspekte sa lannen, dimoun ki pou vin kot fon pansyon pour pran zot benefis retret. E si sa pa ganny adrese, nou pou war ki nou pou kontinyelman manz dan nou rezerv investment, e nou pou war nou, nou pa pou soutenab dan bann lannen ki pe vini. Eski sa desizyon ki zot pe pran i en pinisyon pour bann dimoun ki pa le mor? Bann dimoun ki dir, lontan ti mor, bann madanm ti mor 55, bann msye ti mor 60, la ozordi zot pa le mor, prezan nou bezwen fer pansyon monte. E, ou konpran? Sa i en deba, en deba ki vre deor, nou pa ipokrit, en deba ki vre deor, e petet la, fer manm piblik ganny konpran, parey zot eksplike la, akoz. Non, i pa en pinisyon. Akoz ler nou regarde lafason, si mon retourn ankor lafason ki pansyon i marse, se ki an se moman metod ki pe ganny servi, i annan de metod, i annan defined contribution plan avek defined benefit plan. E nou, nou pe servi sa defined benefit plan, kot ou ganny ou pansyon pour lavi ziska ou mor. So, pa bliye, sa manm ler i vin devan, i vin apply son pansyon retret ki nou, ler nou'n al deor, nou'n eksplike. Sa ki sa manm in kontribye, i pa ase pour finans son lekor ki anba defined contribution plan would have been, se ki i pa ase pour finans son lekor ziska lanmor. Se ki nou vwar on average, se ki kontribisyon on average pour en dimoun ki pe kontribye, ki'n travay pandan 40 an, i ariv apepre 100 000 roupi on average. Akoz 100 000 roupi on average? Akoz avan 1991, ler ti ankor anba Seychelles Pension Scheme, kontribisyon ti minim, i ti en pti morso. E sa in ale ziska 2011, ler kontribisyon in sanze, in vin sa poursantaz, kot la, sa kontribisyon in ogmant en pti pe lo kont sa bann manm. Me ki nou vwar avek sa 100 000 roupi, se ki ler sa manm i retire, sa pansyon ki pe gannyen, petet i pou anmenn li zis pour 9 mwan. Me selman sa dimoun li, i a pe viv apepre kekfwa ankor 15 an, 20 an, akoz life expectancy ki, again, lenformasyon nou'n gannyen sorti kot Biro Statistik, se ki pour tou le de seks i viv ziska 77 an. OK, so, ou bezwen kontinyen finans sa pansyon sa dimoun ziska sa bann laz. E parey mon'n dir, in fini manz dan son kontribisyon e nou, nou pe bezwen siplimant sa ziska sa dimoun i mor. E pa bliye, sa manm osi ler i mor, son surviving spouse i gannyen li osi, ler sa dimoun i mor. I ganny 80% of sa pansyon ki sa dimoun ti pe zwir. E li osi i ale for life. Ou vwar, e la kot ou bezwen finans sa. E ki mannyer ou finans sa? Atraver nou bann koleksyon kontribisyon, atraver nou bann lenvestisman. E sanmenm parey mon'n eksplike oparavan, se sa lenvestisman i al dan en rezerv pour kapab finans sa bann pansyon sa bann dimoun ziska ler sa bann dimoun eventually i mor. Ler sa dimoun i mor, sa manm i mor, zot sorti lo nou sistenm, me ou vwar depandan i antre lo sistenm. Depandan, parey nou pe dir, sa surviving spouse. I annan en lot bout ki personn pa koze lo la. I annan disability. OK? Si demen bomaten ou sorti la, ou tonbe. OK? Ou annan 30 an, ou tonbe. Ou pou ganny peye for the rest of your life as well. So there's the disability part ki fall anba, i pa fall anba ASP, i fall anba pension fund si ou'n peye. Si en boug i pey 300 roupi tou le mwan, i pey 300 roupi li, i fer 3600 roupi dan en lannen. Dan 10 an, i contribute just 36,000 rupees, but minimum pension is 3000. So, dan 10 an, dan 5 an, 10 an, son larzan in fini. So, e nou, nou bezwen pey li, nou bezwen kontinyen pey li. Laz youngest ki en dimoun i benefisye lo permanent incapacity i 36 an. Savedir montre ou ki sa dimoun pou benefisye ziska son lanmor, 36 an. E en surviving spouse pension, ozordi, i annan en endividi ki annan 29 an ki pe benefisye, e i pou benefisye ziska son lanmor. Akoz son surviving spouse pension. So, i montre ou ki parey CEO avek Chair in koz lo la. Nou pa pe regard zis lo kote retirement, me tandis ki ou pe vwar ki annan bann depandan ki ganny sa benefis letan sa endividi in pass away. Mon konnen pour dir bann ki pa anba laz zot benefisye, e si mon annan bann zanfan pa lao 18 an, bann zanfan pa lao 18 an, ki mannyer i marse sa? Eski zot pou ganny peye pansyon tou le mwan, ouswa zot pou ganny sa larzan ansanm? Non, pour benefis zanfan, ki mannyer i fonksyonnen, se ki premyerman, ler sa manm i vin fer son aplikasyon, nou pou bezwen regarde si i annan son surviving spouse, parey nou dir, apre bezwen deklar son zanfan. So, lo kote zanfan, si zanfan i ankor anba laz 18 an, oubyen sa zanfan i pa lao 18 an, me selman i ankor dan en lenstitisyon skoler, so, si sa manm ankor annan sa kalifikasyon 10 an kontribisyon avan ki in pass away, avan in mor, ouswa 20 an, in meet enn ant sa de kriter, then zanfan pou benefisye. So, lo kote si i annan spouse, si i annan madanm ouswa msye avek zanfan, so sa madanm oubyen sa msye, i pou benefisye, si i annan zanfan, i pou benefisye 50% of 80% pansyon sa dimoun. Me si i annan, e sa bann zanfan li, zot bann zanfan, i pou ganny 40% of total pansyon ki sa manm ti pou gannyen. E sa, si i annan detrwa zanfan, sa pansyon i pou ganny shared avek sa bann zanfan. Me par kont, si sa manm, ler i pass away, i napa zanfan, oubyen zanfan in sot laz mazer e i pa dan en lenstitisyon skoler, then sa surviving spouse, sa konzwent oubyen sa madanm oubyen msye ki'n marye, i pou ganny li 80% of sa pansyon ki sa manm ti pou benefisye avek. Eski si mon vin ranpli mon form kot zot, mon deside, OK, mon annan mon de trwa zanfan, me mon deside pour mon kontribisyon, mon larzan sa, mon larzan, mon deside pour mon donn zis en zanfan. Wi, sanmenm sa ki annan sa, i annan en form nominasyon ki oparavan, pansyon ti pe edik dimoun pour fer sa bann nominasyon. Zisteman ki ler sa manm i pass away, i mor, nou refer lo sa bann nominasyon e nou pran, nou akt dapre sa bann nominasyon. Si en dimoun pa'n fer sa, i pa'n ranpli sa form li. Then i pou vin parey dan Civil Code, son bann heirs. Me apre dernyen travay ki actuary in fer, lanmenm ler ki'n dir in bezwen fer monte pour zot sustainable. Me apre sa enn ki zot pe vini la, prenan an kont konsiltasyon ki zot pe fer an deor avek dimoun, eski zot krwar pour dir pou annan en posibilite ki pansyon pou ogmant plis, oubyen zot pou ale e pou bezwen ogmant plis dan apre sa enn konsiltasyon? Avek sa lazisteman ki'n ganny fer la, i pou annan en soulazman dan nou fon, pou annan en soulazman. Me selman, going forward, i tou depan ler sa actuary i vini, i vin fer sa assessment, li pou vwar akoz i annan bann diferan fakter ki pran kont dan son assessment. Par egzanp, i pou pran kont demografi, larzan ki pe antre, larzan ki pe sorti. So, i annan diferan fakter ki li pou met an kont avan ler li pou vin avek son rekomandasyon. Me selman sirman, avek sa lazisteman ki'n arive la, probably si ti pou annan en lazisteman lannen prosenn, kekfwa i pou ganny postpone, depandan, parey mon'n fek eksplike taler, lo bann rezilta. So, i en pe difisil pour mwan reponn ou a sa moman la, until ki sa actuary i vini fer son assessment. Eski letan sa bann dimoun i vini, avan ki donn zot bann advice, eski sa bann dimoun pe met sa bann keksoz dan konteks Sesel, akoz zot pa viv isi, zot pa reste isi, zis zot vini. Eski, ki lenformasyon ki sa bann dimoun petet i gannyen, ouswa ki resers ki zot fer, ki letan zot pran desizyon, zot pran bann desizyon imen ki baze avek bann realite ki nou pe viv ladan konman bann Seselwa? Ler zot vini, obviously, nou bezwen met pare bann lenformasyon. Akoz definitivman, nou bezwen travay vreman pres avek Biro Statistik Nasyonal, kot zot ki supply nou avek lenformasyon. E parey mon dir, zot osi servi nou database, kantite manm nou annan ozordi, kantite larzan ki pe antre, kantite larzan ki pe sorti, byensir, sa bann lenformasyon i Sesel. So, i pe bezwen, ler i fer son assessment, i pe bezwen met li dan konteks Sesel. Pa pou kapab fer en assessment, me selman i pe mezir li lo konteks Lerop. Non. I pou bezwen mezir li lo konteks Sesel. Akoz i pe servi lenformasyon Sesel, lenformasyon ki, parey mon dir, database Fon Pansyon. Prenan an kont ki i annan 5 mwan ki zot dir zot pe konsilte avek zot bann parti prenan, eski i annan bann keksoz ki'n ganny met lo latab ki zot pe aktyelman enplimante? And if not, eski i annan ki zot pe travay pour mazin enplimante, e dan ki dele letan petet nou pou war bann keksoz i vin an fors? Mon kapab dir ou ki dan Cabinet of Ministers, enn, nou'n ganny demande by June to come up with a white paper in regards avek foreigners paying pension. So that's one, that's a preoccupation pour nou. E nou pe travay, klerman, nou pe konmans travay lo la. E sa i enportan akoz sel landrwa ki mon kapab war. Akoz dimoun overseas, diaspora overseas ki viv overseas, i en choice, i en voluntary contribution. Si ou Langleter, oubyen Ostrali, oubyen ou Sid Afrik, ou anvi kontribye X amount, i parey en savings. OK? So, i pa pou annan en gran lefe, mon krwar. Mon konnen Msye Radegonde in dir zot pe fer en diaspora of a database of diaspora living overseas. Si ou Ostrali ou Langleter, you're already paying into a pension fund, akfer ou pou pey isi? So, savedir dimoun i bezwen mazinen ki en zour mon pou retire Sesel, mon pou retournen. Me mon krwar si ou annan 30 an, 40 an, ou pa pe tro mazin retirement at that age, ou pe mazin travay, pey ou lakaz, pey ou mortgage. Ler ou retourn Sesel, ou retourn Sesel. So I don't think it's gonna have a huge contributional effect to the pension fund itself. Well, that's my personal opinion. However, si ou demann mwan which one is the most important ozordi dan sa konteks, se foreigners. OK? Akoz annan 18 000 dimoun pe travay Sesel. E sa, si nou kapab ganny lanmwatye sa larzan ki dimoun pe peye, e sa nou pe al fer statistik avek Minis Lanplwa, zot pe provide nou tou sa lenformasyon. Pa non dimoun, me selman lenformasyon, konbyen dimoun i anvi travay Sesel, akoz zot annan tou database zot osi, ki nou, nou napa sa. Konbyen larzan bann dimoun pe fer? Si en hotel manager fer 100 000 roupi, en chef pe fer 50 000 roupi, apre bann lezot benefis, pa bliye, preski tou foreigners i annan other benefits, i annan GOP, i annan lakaz, i annan loto. Nou, si mon donn en travayer en loto, nou pe ganny sarze lo la tax-wise. So, tousala, so i en proze ki nou pou travay lo la, and hopefully by June, actuaries pe vini an May, they're arriving in May. Nou actuaries sorti Canada. It's one of the biggest firms, well, one of the companies. E actuaries i fer pour life insurance Sesel. By the way, life insurance Sesel i tou le lannen. OK, for actuaries. Nou, nou Act i dir tou le 3 an. OK? E mon pou reponn en lot bout sa kestyon ki kekfwa CEO pa'n, in dir ou, i pa tro tro anvi reponn in a way. OK? Personn, ler nou ganny sa report lafen lannen, oubyen maybe beginning of the year, no one wants to go back to State House or back to the public pour al eksplike ki, oops, nou'n fer mistake, 5%, la nou pou al fer 7%. E mon dir sa akoz, e mon ti ouver lasal, mon dir ek zot, we cannot kick the can down the road. E mon pa pe blanm lepase oubyen gouvernman lepase, be selman, si gouvernman 2018 ti'n dir ou, nou pou mont par 0.5% tou le lannen pour 4 an, would have been more palatable. OK, dimoun ti'n aksepte sa. Si actuaries i vini, i dir nou fer monte, sa bout ki ou'n dir, ki nou bezwen get Sesel, dan konteks Sesel, e annou dir lager pe kontinyen, Ukraine, pri manze pe monte, pri fuel pe monte. Konbyen nou kapab dir piblik, be sorry, nou pe mont 8%, nou pou al fer 16%. By the way, i annan pei, i 28%. Al get Singapore, konbyen larzan zot pey dan Provident Fund. And that includes the pension. Ler, when you run out, si ou malad, you run out, you run out. Ou pret avek ou fanmir, out of there, of there. So, nou ankor ase bon Sesel si ou get li koumsa. Now we need to work on the investment side. Plis larzan ki nou gannyen, plis nou kapab envestir, e sa investment income, i fer nou al ankor 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, 6 an. So, the pension fund is not about tomorrow, it's about long-term sustainability. E i annan serten dimoun ki menm dir pour dir akoz zot byen ganny peye, zot o plase, menm i annan ki dan biznes, e vwala pourkwa zot pe pran desizyon pour ki zot pa pe mazin bann pti Seselwa ordiner parey i annan i dir. Ki zot komanter? So, napa personn lo sa latab la ozordi ki dir nou, nou pe travay zis pour gro biznes, OK? Si nou'n eksplike, nou'n monte 5%, sorti 3% pour al 5% pour en simple reason, akoz i pa'n ganny fer ler ti devret ganny fer an 2018. Mon krwar sa ki Seselwa i bezwen realize, se pa gro biznes, pti biznes ki enportan. Ou si ou travay pour lekor, la ou bezwen al pey 10%. E pa ou'n dir, ou pe travay, ou pe pey 10%. Si ou fer 100 000 roupi, ou a pey 10 000. Si ou fer 10 000, ou a pey 1000. So, that's it. Napa gro biznes oubyen pti biznes dan sa deba la, sa diskisyon. OK? So, i fo. I annan en lot enpresyon lo investment ki fon pansyon in ganny vole, bann keksoz. You know, I wanna dispel sa rumor. OK? Akoz i en rumor. OK? E nou, si nou annan en case, nou ti pou anmenn kote CCS. E en kantite fwa, board oubyen fon pansyon i ganny blanmen ki nou pe fer bad investments. An term lenvestisman, mon kapab dir ki nou portfolio i apepre 3.4 bilyon. E parey nou'n dir dan bann meeting dan lepase, in sorti apepre 400 milyon letan fon pansyon ti konmanse, in gradyelman grandi. E sa i bann akimilasyon bann rezerv sirplis ki nou'n fer over the years. Me selman, ki nou'n konstate ki pour dir parey CEO in dir, gradyelman nou war ki pour dir nou pe fer sa defisit dan kontribisyon kot plis nou bann rezerv pe ganny channel pour siport, basically peyman pansyon. Me selman an term performans li menm, nou'n sorti 9% an 2018, nou'n al 6% an 2019, an 2020, nou'n desann 6% an 2020. E sa lannen nou krwar nou pou apepre 3%, 4%. An zeneral, mon war pour dir in ase bon. E an term bann propriyete ki nou'n dispose, nou'n dispose zis en propriyete lannen pase, Anse La Mouche, sorry. Anse La Mouche nou'n dispose lannen pase. E nou annan ankor bann propriyete ki nou anvizaze dispose during this year, parey Chairman in dir, me selman sa i ankor an konsiltasyon. E apre, an term Pirates Arms, nou'n go out lannen pase, nou'n koz en pe lo sa proze li menm, i en ambitious project, e i annan serten bann defi ki nou war, ki nou pe fer fas avek, sirtou lo kote cash flow. Me selman nou still anvizaze pour pouse avek sa proze. An zeneral, i en proze ki nou war ki pou dir ekspekte anmenn plizyer, en bon pe benefis pour Fon Pansyon an zeneral. Nou pe ganny bann presyon sorti kot serten medya, media house, ki pe demann nou, in anvoy nou en let pour demann nou lenformasyon akoz ki Fon Pansyon in pey CBS on behalf of Vijay. OK, konmsi nou, nou'n pran sa desizyon. Premyerman, mon pou reponn koumsa. Later ki ti pe fer piling lo la, se later Fon Pansyon, kot Pirates Arms, vye Pirates Arms ti ete. Nou ti pe fer piling, pour fer piling pour nouvo Pirates Arms. E ler la building in crack, e ou kapab blanm Vijay, ou kapab blanm Fondasyon Central Bank, ou kapab blanm anyone, at the end of the day, i nou propriyete. So, nou ki ti anploy Vijay pour fer piling, OK? E i annan diferan kalite piling, mon pa pou al ladan, be selman at the end of the day, i kapab arive. I ariv dan lemonn sa, antye, kot si ou pe pile next door to, byen pre ek en building, ler ou pe desann pli dan fon, pli dan fon, sa later mannyer i ete, i crack, e sa building i crack akoz son fondasyon. OK? So, sete nou responsabilite konman pension fund, akoz Central Bank pa'n sue Vijay li. Later ti pour nou, so pension, sorry, CBS in sue nou. By the way, pa sa board ki ti la, avek CEO ki ti la, ti previous board ki ti fer sa desizyon, e mon le fer sa tre kler, akoz pa nou ki'n fer sa desizyon pour pey Central Bank. Mwan, mon ti pou les sa, mwan personally, en keksoz koumsa arive, ou les sa ankour, e les ziz deside what the best option is. Be selman, nou'n peye in order pour nou kontinyen fer sa proze. OK? E sa proze in ganny kantite dele. One, piling. Dezyenmman, sa issue Central Bank, nou bezwen sort out sa issue avan nou kontinyen. E trwazyenmman, COVID in vini, e nou, nou'n put a hold. Apre, ti annan problenm ek design building en pe, ki mannyer ti pou fer, e ki mon kapab dir ou se board, sa board in pran en lot kalite desizyon. Nou, nou ti pe fer en finished product. Savedir, si ou ti annan casino andan, nou ki ti pe fer casino. Si ou ti annan restoran, nou ki ti pe fer restoran. Nou'n sanze. Pour nou fer li pli ba, ki nou'n deside se al kot sa bann dimoun ki anvi rent sa landrwa, les zot fer zot own finishing. Nou apel sa en grey box, sometimes i apel en white box. Savedir, mwan mon fer en building, selman la i vid. Ou si ou le fer en kitchen, ou le met laba, ou a fer ou kitchen ou menm. Si ou le met casino, ou met ou latab laba, sa up to you pour deside mannyer ou fer, which reduces the cost to pension fund. Ki arive, si, mon pou servi Seybrew konman en legzanp. Nou'n envesti dan Seybrew 20 years ago. Ozordi, we've recouped all our investment. Okay? Seybrew pa'n pey dividends. As an example, akoz COVID, pour 2 an pa'n pey dividends. Bon, donn en lot legzanp, labank. Nou annan shares dan labank. Labank osi, Central Bank in dir pa pey dividends for 2 years for capital flight. Okay? So, pa ti le larzan i sorti Sesel, especially forex, bann gro labank. Investment policy of pension fund will no longer carry 50% in real estate. Akoz? It's a very dangerous game ki nou'n zwe over the past few years. Selman at the same time, sa board avan, ou pou envesti dan kwa Sesel? Si ou annan 1 milyon roupi ozordi, ou annan T-bills, ou annan bonds. Pa nanryen ankor. Si ou al kot Seybrew, ou sey aste shares, i dir ou napa shares pe vann. Okay? So, there's not a lot of investments that we can do in Seychelles. E nou, nou napa ase larzan pour nou al invest overseas en kantite. So, we kind of in a catch-22 situation. So, the board before decided to buy properties and develop those properties. Whether it was the right idea, concept, si ti byen, pa ti byen, sa nou pa kapab reponn. Ozordi, nou annan en portfolio, i devan nou, e nou war, epi sa bann lakaz, bann landrwa ki nou annan, pa pe marse. I marse, me sa rantab pa la. So, nou pe vann sa bann propriyete. As you can see, lannen pase, nou'n met, mon krwar, sis, five or six properties on the market. OK? E sa lannen nou pou kontinyen. E mon krwar osi COVID, nou pa'n ganny larzan ki nou ti ekspekte gannyen. So, we're gonna put them back on tender very shortly. Le Chantier, dife, nou pe anmas 1 milyon roupi tou le mwan, brile. Tou tenants in ale. That's a big loss to us as well. E la nou bezwen al depans en kantite larzan pour nou aranz sa landrwa. So, tou sa la, konmsi nou ganny tape ek en tsunami tou le de kote, COVID, Trwazyenmman, rent. Prezidan ti monte, ti dir donn rent concession tou bann dimoun pour ed bann pti biznes, medium business, 15%. Nou'n fer. Sa lannen nou pe arete. Okay, so we'll recoup some of that money that we gave back. So, investment dan Cable Wireless was massive. 300 e kek milyon roupi. Okay? Me nou pa ti konnen bond ti pou al pey 10%. Msye Payet i la, tou bond ti pe pey 2, 3, 4%. Ler nouvo Minis Finans in vini, in bezwen bous sa trou, in fer bond 10 ek 7 ek 5%. Nou'n taye pour al met larzan ladan, nou napa larzan pour met ladan. Akoz nou pa anmas larzan pour fer Pirates Arms as well. So, parey mon'n dir, yeah, it's a balancing game. But hopefully, going forward, we will have the money to make further investment. Akoz si nou pa fer investments, nou pa pou ganny rantab. Okay? T-bills, Msye Payet a dir ou, will be 1 to 2% max. Pa pou fer larzan. La zot in ganny sans pour zot koz avek manm piblik ankor, ki annan bokou kestyon, petet i annan ki'n ganny reponn. Ki zot annan la pour dir avek bann piblik, sirtou bann dimoun ki pe kontribye dan fon pansyon? Nou'n fer kantite zefor pour eksplik piblik mannyer i marse. E pa zis ou ganny pansyon ler ou retire. Konbyen i marse depi komansman, why you paying, akoz ou pe pey sa, konbyen ou pe fer. E sa en keksoz mon dir CEO, zot bezwen intensify sa zefor pour fer li en pe pli byen, because it's still missing. Akoz sa bann dimoun, par egzanp, si ou al dan distrik, ou annan en meeting dan distrik, ou kapab eksplik dimoun en pe pli byen lo kote digitization. Nou bezwen met plis lenformasyon online. Because manrmay i bezwen konpran. E, parey mon dir, ou dwatet ganny, tou le mwa, ler ou pansyon i antre dan ou sistenm, ou dwatet ganny en text ki dir ou la, la ou pansyon, si ou retire ozordi, sa ki ou pou gannyen. Mon krwar sa lenformasyon pa ase. I la li, me selman i en pe konplike pour dimoun access. E we need to do better on digitization, e sa en keksoz, en zefor ki nou pou al mete, certainly, on next year's budget, lo kote digitization, akoz pour mwan, pour ale pour kalkil ou pansyon, en ler konmsi ou krwar, parey ou dir, difisil, ou met ou laz, konbyen ou pe fer, e i dwatet dir ou konbyen ou pe gannyen. I annan about. E apre dimoun pa servi. So, si ou pe ganny sa lenformasyon from pension fund tou le mwa, it will help a lot. Okay? So that's the effort we're gonna put into next year for digitization. E vwala, se lo sa not ki nou termin nou progranm pour tanto. Mersi pour ou ki'n swiv e bonswar.